Mae testyn cyfarwyddiadau yn dweud sut mae gwneud rhywbeth mewn trefn gronolegol neu mewn cyfres o gamau sy'n dilyn ei gilydd. Dyma enghreifftiau lle mae testyn cyfarwyddiadau yn cael ei ddefnyddio. Mewn rysait, mewn arbrawf gwyddonol, mewn cyfarwyddiadau ar becynnau bwyd neu ar ddilledyn, ar bosteri, arwyddion, rheolau neu lyfr DIY. Wrth gynllunio'ch cyfarwyddiadau, mae'n bwysig bod teitl, sef beth sydd i'w wneud, hefyd fod yna restr o'r offer angenrheidiol neu rhestr o'r cynhwysion sydd angen arnoch. Hefyd, efallai, y bydd diagram wedi labelu yn gymorth i gynulleidfa ifanc. Mae angen esbonio beth i'w wneud un cam ar y tro. Mae'n bwysig eich bod chi'n defnyddio rhifau neu gysylltiadau amser ar ddechrau'ch brawddeg, enghraifft yn gyntaf, yn ail, wedyn, wedi hynny, nesaf, wrth ac yn y blaen. Cofiwch hefyd ddefnyddio berfau gorchmynol, sef pwyswch, torwch, toddwch, cofiwch, peidiwch ac ewch. Cofiwch fod berf gorchmynol yn achosi treiglad meddal hefyd. Enghraifft, cofiwch ddefnyddio'r offer gywir. Cofiwch ofyn am gymorth i ferwy'r dŵr, neu gludwch 2 ddarn o bapur. Enghraifft i chi o gyfarwyddiadau syml ar sut i frwsio'ch dannedd. Yn gyntaf, glwchwch eich brwsh dannedd a rhowch ychydig o bas dannedd ar y brwsh. Yna, symudwch y brwsh i fyny ac i lawr dros eich dannedd blaen. Yn ofalus, symudwch eich brwsh yn ôl ac ymlaen dros eich dannedd cefn. Nesaf, symudwch y brwsh yn ofalus dros y dannedd cefn ar yr ochr sydd tu fewn i'r geg. Wedyn, trowch y brwsh i lynhau cefn eich dannedd blaen. Yn olaf, symudwch y brwsh yn bwyllog dros ymyl y dannedd lle rydych chi'n cnoi. Poerwch y pas dannedd allan a golchwch y ceg gyda dŵr oer. Felly'r meini prawf llwyddiant ar gyfer ysgrifennu cyfarwyddiadau yw teitl, rhestr o'r offer neu'r deunyddiau sydd ei hangen, gwybodaeth am y mesuriadau a'r pwysau sydd ei hangen, darlun wedi ei labelu, cyfres o gamau yn ei trefn, ac iaith eglur a syml. Hefyd mae angen defnyddio berfau gorchmynol yn yr ail berson lluosog. Defnyddiwch amser presennol o ferf. Cofiwch ddefnyddio ansoddeiriau ac adferfau hefyd mwyn egluro'n fanwl sut mae gwneud rhywbeth. Enghraifft, yn ofalus torwch y papur. Yn bwyllog, ychwanegwch y dŵr berwedig i'r sosban. Rhaid cynnwys rhifau mwyn gosod y drefn a defnyddio cysylltiairiau amser.